Małgorzata Jeżdżewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj Pan Henryk Miotki, inicjator akcji Kaszuby Biegają. Witam serdecznie. Witam. Czy Kaszubi lubią biegać? Jak to jest, jeżeli chodzi o 4. edycję? Ile biegów się odbyło? Ilu zawodników mniej więcej wzięło udział? Mam nadzieję, że coraz więcej Kaszubów biega. Biegów w sumie było 13. Biegaliśmy na terenie 11 gmin w 5 powiatach. W sumie przewinęło się 6700 osób, także bardzo sporo. A niech Pan powie, bieganie jest dla każdego? W jakim wieku zawodnicy stawiają się na starcie tak naprawdę? Znaczy, zawodnicy stawiają się od 0,3 do 90 parę lat, także w każdym wieku można biegać i jak tylko człowiek stanie na nogi, to jak najbardziej bieg jest wskazany. No właśnie, bieg jest wskazany, tak naprawdę każdy może biegać. To jest taka aktywność fizyczna, która jest dla wszystkich? Czy są jakieś ograniczenia? Czy trzeba mieć jakieś predyspozycje, żeby rozpocząć w ogóle bieganie? My mówimy o bieganiu, natomiast ja to rozumuję jako aktywność fizyczną. Mieliśmy przykład tutaj właśnie w Kartuzach, gdy w czerwcu zawitał do nas pan Stefański, maratończyk, który 10 km w Kartuzach pokonał za pomocą kul. Trwało to prawda mu 3 godziny, ale dobiegł do mety, uśmiechnięty, zadowolony i także pokazał, że wszyscy mogą i kwestia tylko chęci. No właśnie, bo Kaszuby Biegają to jest cykl tak naprawdę i dla sportowców, jakichś takich, którzy się na co dzień tym zajmują, ale także dla amatorów. Przede wszystkim dla amatorów. Nam chodzi o edukację, żeby osoby, które w tych czasach, gdzie mamy szereg różnych chorób cywilizacyjnych, żeby je edukować, żeby pokazywać im, że ruch jest niezbędny do tego, żeby walczyć z tymi chorobami, czyli z otyłością, z cukrzycą. I jeżeli chodzi o tą edukację... Ze stresem przede wszystkim, ze stresem, to jest... A jeżeli chodzi o tą edukację, to dlatego powstał ten cykl Małe Kaszuby Biegają? Znaczy, Małe Kaszuby Biegają powstał jakby z inicjatywy rodziców, a osobiście z jakby postawy Adasia, ucznia szkoły podstawowej w Miszewie, który też jako osoba niepełnosprawna był na każdym biegu z cyklu Kaszuby Biegają i zaraził nas swoją walką, swoją chęcią startowania i między innymi dla Adasia postanowiliśmy też zrobić coś dla dzieciaków, żeby była to taka namiastka tej rywalizacji w biegach jakby głównych, nie? Wygląda w ten sposób, jakbyście wychodzili i odpowiadali na potrzeby mieszkańców. I Kaszuby Biegają i różne biegi w różnych miejscach. Nie chcemy się ograniczać tylko do zawodowców, my generalnie chcemy edukować osoby. Cieszy mnie to, że Kaszuby biegają praktycznie w każdej miejscowości, przy każdym domu biegacza. Już mamy chyba z 30 biegaczy z cyklu, gdzie biegaliśmy koło jego domu. Między innymi w ubiegłym roku koło domu naszego mistrza Łukasza Kujawskiego w Żukowie. Także to są takie fajne, sympatyczne momenty, które pokazują właśnie, że wszędzie można biegać i nie ma lepszej promocji jak właśnie takie osobiste bieganie gdzieś tam blisko swoich znajomych, przyjaciół, sąsiadów. Lekkoatletyka ma dzisiaj 5 minut, czy po prostu zwiększa się ta świadomość ludzi i fakt, że promuje się tą aktywność fizyczną i ludzie coraz częściej wybierają zdrowie, czy właśnie chodzi bardziej o tą lekkoatletykę, która na chwilę obecną jest bardzo popularna? No zdecydowanie jest to ucieczka przed śmiercią. Śmiercią, krótko mówiąc, bo te choroby cywilizacyjne, o których wspominałem, nas po prostu zabijają. Jeszcze złe żywienie. Żywienie śmieciowe powoduje to, że jeśli my nie będziemy tej aktywności fizycznej uprawiać, a bieganie, dlaczego bieganie? Bo bieganie jest najprostszą formą ruchu. Wiadomo, że bieganie powinno być rozpoczęte poprzez jakieś marsze 3 razy w tygodniu, co najmniej pół godziny. Może być to i taniec, może być takie wolne metody, wolne aktywności. Natomiast bieganie już jest taką bardziej trochę skomplikowaną sprawą, natomiast i tak bardzo prostą. W przyszłym roku 5. jubileuszowa edycja. Szykujecie coś specjalnego? Gdzie będą biegi? Liczycie na jaką ilość zawodników? Czy już trwają zapisy? Jak to wygląda?
Dla nas ilość do końca nie jest najważniejsza. Dla nas jest ważniejsze przekonanie, że te osoby, które biegają, wiedzą, po co biegają. Zarażają swoje dzieciaki, swoich znajomych, swoich sąsiadów, że lepiej się czują, mają lepsze samopoczucie. Uciekają przed tą chodzącą śmiercią. Jeśli chodzi o przyszły cykl, no, tak jak Pani wspomniała, jest to już 5. edycja. Wydaje nam się, że zrobimy wszystko, żeby ona była lepsza niż te poprzednie, które robiliśmy. Gdy gdzieś tam zasięgam do pierwszej edycji, to co jest teraz, to jest... Duży wzrost, duża różnica? Tak, to jest bardzo duża różnica i mam nadzieję, że dalej będziemy udoskonalać te wszystkie rozwiązania, które musimy zrobić. Dodam tutaj, że w tym roku na trasie naszego cyklu było 159 km, czyli to jest tyle kilometrów trzeba przygotować do biegu, tyle kilometrów trzeba zabezpieczyć, to jest 30 straży pożarnych, to jest setki osób, które zabezpieczają trasę, to jest służba zdrowia, to jest policja, to jest sterty papierów, które trzeba wypełnić, żeby tego typu imprezę przygotować. No i potem i tak zdarzają się cały czas jakieś sytuacje takie, które nas zaskakują. Tak. No właśnie chciałam zapytać o ten początek tak naprawdę. Jak zaczynaliście organizować tą akcję Kaszuby Biegają, z jakimiś trudnościami się spotkaliście? Jak to wyglądało? Powiedział Pan już o tej różnicy, tak? 5 lat temu, a dzisiaj. Ale czy ciężko było w ogóle rozpocząć taką akcję? Mając na uwadze, że to, co robię od dziecka, także dla mnie to jest coś normalnego. Natomiast myślę, że cały czas trzeba to doskonalić, trzeba wprowadzać nowe elementy, trzeba robić dużo rzeczy, które w jakiś sposób uatrakcyjnią to, co robimy. Między innymi takim elementem jest uroczyste zakończenie tej całej edycji galą Kaszuby Biegają, na której to spotykamy się wszyscy łącznie z organizatorami, wspólnie świętujemy, wspólnie podsumowujemy to, co się wydarzyło w ciągu całego roku i nierzadko jest to, że tak powiem, troszeczkę z takim elementem humorystycznym, bo osoby przychodzą zupełnie w innym odzieniu na galę i ciężko rozpoznać. Naprawdę jest to niesamowite uczucie, że ludzie się zastanawiają, gdzieś tą osobę widziałem, ale nie za bardzo wiadomo gdzie. Ale jest to bardzo sympatyczne i chciałbym wszystkim podziękować za to, że taką rodzinę ładną, biegową udało nam się stworzyć przez te 4 lata i z taką rodziną można zrobić jeszcze bardzo dużo. I na koniec chciałabym zapytać jeszcze dlatego, że ja mam takie wrażenie i teraz pytanie, czy Pan również, będąc na jakichś biegach organizowanych właśnie przez Was, tam są całe rodziny. Tam już nie chodzi tylko o aktywność fizyczną, ale także chyba o integrację rodziny? No to jest to, o czym mówiłem. Generalnie, żeby było to zdrowe społeczeństwo, to my musimy, że tak powiem, uderzać do wszystkich. I do dzieciaków, i do dziadków, i do rodziców. Mało tego, mówi się dużo o tym, że rodzice niechętnie patrzą na aktywność fizyczną dzieciaków w szkole. Te dzieci też będą kiedyś rodzicami. I żeby świadomość im się zmieniła troszeczkę, to my musimy jakimiś tam sposobami dla nas tylko wiadomymi wchodzić w ich świadomość i wydaje mi się, że nam się to udaje. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku uda Wam się zarazić jeszcze więcej młodych ludzi, ale nie tylko młodych, że jak najwięcej ludzi stanie na starcie biegów. Ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za rozmowę na temat biegania dzisiaj, a Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Ja również bardzo dziękuję.